Шупашкарта «Театральное Приволжье 2020» фестиваль уҫӑлчӗ. Унта Раҫҫейри шкул ачисемпе студентсен тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксен сцена ӳнерӗн фестивальне пӗлтӗр пуҫарса янӑ. Конкурсра шкул ачисемпе студентсен театр ушкӑнӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Фестиваль йӗрки тӑрӑх унта ултӑ ҫултан пуҫласа 30 ҫул тултарнисем икӗ ушкӑнра тупӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри студисем харӑсах пилӗк номинацире палӑрнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем лартнӑ спектакле тӳресемпе куракансем чи лайӑххи тесе хакланӑ. Пӗлтӗрхи театр ҫулӗ хыҫҫӑн ҫак студентсен, шкул ачисен хӑйсем тӗллӗн йӗркеленӗ театрсем фестивалӗ вӑл пулса иртни питӗ республикӑра кӑна мар, пӗтӗм Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи питӗ паллӑ япала. Ҫак япала тепӗр хут ҫӗкленни каллех питӗ савӑнтарать. Пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳсем хыҫҫӑн вот Абрикосовый сад чи лайӑх режиссура ҫӗнсе илчӗ пирӗн, чи лайӑх арҫын сӑнарӗ, шкулти театр, шкул театрӗсенчен чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ. Ҫакӑн пек ҫӗнтерӳсем хыҫҫӑн пирӗн нимпе те аяларах пулма юрамасть, лайӑхрах та лайӑхрах ӗҫлемелле. Хӗрӳ тупӑшура ҫӗнтернӗ ятпа чӑваш студенчӗсене ҫӗнӗ спектакль лартма грант уйӑрнӑ. Ӑна куракансем фестиваль уҫӑлнӑ кун хаклама пултарчӗҫ. Студентсем Чехов хайлавӗпе метаморфоз пластикӑлла миниатюра хатӗрленӗ. Постановка ярса илчӗ каллех. Пластический спектакль кӑна пулсассӑн та вот питӗ интереслӗ. Вот ҫавӑн пек интереслӗ пулсассӑн спектакльсем пире куракансене, уйрӑмах профессионаллӑ артистсене, жюри членӗсене ярса илеҫҫӗ пулсассӑн, вӗсем, паллах, ҫӗнтерме тивӗҫ япаласем. Паянхи кун ӗнтӗ вӑл ҫак пандемия вӑхӑтӗнче эпир залра пӗр ҫын урлӑ кӑна лартӑмӑр пулсассӑн та, пӗр-пӗрин хулпуҫҫине, пӗр-пӗрин энергетикине туймарӑмӑр пулсассӑн та, вот сцена ҫинче пулса иртни вӑл пире ярса илчӗ йӑлтах. Эпир пурте вот сцена ҫинче пулса иртни зала куҫать. Залри куракансен энергетики рампа урлӑ артистсем патне ҫитет пулсассӑн вот ҫак вот пӗрлешӳ текенни пулса иртет те унтан паха япала ҫуккӑ. Кӑҫал йӗркелӳҫӗсем конкурса улшӑнусем кӗртнӗ. Сӑмахран, регионти тапхӑра лекме спектаклӗн 25 минутлӑ постановкине фестиваль комитетне ӳкерсе ярса памалла. Пӗлтӗрхи пекех тупӑшӑва хутшӑнакансен ӑсталӑхне тӳресемпе куракансем хаклаҫҫӗ. Регионти профессиллӗ комисси йышӗнче вырӑс драма тата ҫамрӑксен театрӗсен директорӗсем, Чӑваш патшалӑх драма театрӗн режиссерӗ, культура институчӗн педагогӗ тата Чӑваш Енри театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи. Фестивале уҫма культура министрӗ Роза Лизакова хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех савӑнӑҫлӑ пулӑмпа пуҫтарӑннисене Лариса Родик актриса тата педагог саламларӗ. Суйлав тапхӑрӗ раштавӑн вунпиллӗкмӗшчен пырать. Финал ҫитес ҫул пуш уйӑхӗнче пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Ирина Романова, Вадим Владимиров.